Bore da bawb. Blwyddyn newydd dda i chi eto, bob un. Wel, mae'n rhydedd unwaith eto i gael sefyll yn y man hwn ac eto yn teimlo mor anigonol ac yn anheilwng. Bob un sydd yn mynychu lle fel hyn yn gwybod y cyfrifoldeb mawr sydd ar bob un i sefyll rhwng deiar a nef ac i gyhoeddi dyma ddywed yr arglwydd. Ni'n clywed trwy gymaint yn y dyddiau presennol o Bilpyte ein gwlad, dyma ddywed dyn ac yn ôl syniadau dynol. Ond heddi y bore yma ac yn ystod yr amser sydd i ddod, dyma ddywed yr arglwydd. Wel, ein tad, yr hwnwyt yn y nefoedd. Deiddo di o deyrnas a'r nerth a'r gogoniant yn oes oesoedd. Amen. Teyrnas nefoedd. Teyrnas ddiw yw e. Nid teyrnas dyn, ond teyrnas ddiw. Ac mae mynediad i fewn i deyrnas ddiw ar amodau a thylerau diw i hunan. Nid chi a fi sydd yn dod i'r termau lawr, pam i ni'n meddwl bod hawl dyn ni i fyned i deyrnas nefoedd. Ni'n siŵr bod rhai o'n ni yma'r bore yma, ac yn sicr ni wedi cwrdd â rhai sydd yn meddwl, wel, ond i ni'n neud rhyw gyfryw weithredoedd arbennig a dilyn cyfarwyddyd yr ystrysir bydd Duw siŵr o'n derbyn ni. Ond gen i sydd yn dod i y termau lawr. Duw, ac mae'r gair yn dweithio ni, mae Duw sydd yn galw ni i obaith bywyd. Wi am ddarllen ychydig eiriau i ni gael y geiriau yn gywir o epistol Paul at y Thessalonied. Mae ei gael yn y ddoi lythyr. Yn y ddoi lythyr mae Paul yn ysgrifennu fel hyn. Am Dduw yn galw. Rodio honnoch yn deilwng i Dduw. Ar hwn a'ch galwodd chwi yw deyrnas a'i ogoniant. Ac yn yr ail lythyr mae geiriau tebyg. Duw o'r dechreuad a wedi ei chethol chwi i iachawdwriaeth trwy sancteiddiad yr ysbryd a ffydd i'r gwirionedd. I'r hyn a'ch galwyd efe chwi trwy yr efengil, trwy ein hefengil ni, i feddiannu gogoniant ein harglwydd Iesu yn y nefoedd. Felly Duw sydd yn galw, ac mae'n galw drwy yr efengil. Ein tad yr hwnwyt yn y nefoedd. Mae'r ystrythyr yn datguddio ni fod Duw wedi llefaru sawl gwaith drwy enau ei broffwydi a mynegu'r geiriau mae fe yn unig sydd Dduw ac hebddo ef nid oes Duw mewn bod. Un Duw sydd, medde'r Paul wrth Timotheus, un Duw ac un cyfryngwr rhwng Duw a dynion, y dyn Crist Iesu. Gwrandwch ar rai o eiriau Duw. Fel hyn y dywed yr arglwydd, y nef yw fy ngorseddfainc, a'r ddeiar yw fy nhrwydfainc, ac mae'n cael ei gadarnhau yn y Testament Newydd. Eto mae Duw yn dweud, pwy sydd, wel, Dafydd y Salmydd yn dweud, pwy sydd gennyf yn y nefoedd, ond tydi. Ac ni yw ellysiais neb ar y ddeiar, neb ond tydi. Ac ata ti y dyrchafaf y llygaid, tir hwn a breswyli yn y nefoedd. Nid rhyw le anelwig yw y nefoedd, mae'n le penodol. Lle mae Duw yn trigo. Ac yn yma mae'n i ryw radd yn amhosibl ni ddygymod ar ffaith bod Duw yn trigo mewn rhyw le. I feddwl fod mae ysbryd yw Duw ac bod Duw heb ddechrau na diwedd ac yn llanw yr holl fedysawd a llawnder y gofod, ac eto mae ei breswylfod, medd y gair, yn nef y nefoedd. Cliw hefyd o led y breswylfa, sef o'r nefoedd, a phan glywi, maddau i ni o Dduw. Edrych i lawr o dy drigfan sanctaidd, nef o'r nefoedd, a bendithia dy bobl. Ni'n cael disgrifiad yn llyfr Chronicles am yr offeiriad a'r lefiaid yn gweddio ac yn bendithio y bobl, ac mae'n dweithio ni a gwrandawyd ef ar ei llef hwynt, a'i gweddi hwynt, a ddaeth i fyny
yw breswylfa ef sef Duw, ei breswylfa sanctaidd i'r nefoedd. Ac felly teyrnas nefoedd, teyrnas Duw yw ei. Ac fel o'n i'n dweud yn gynharach, mae mynediad i fewn i deyrnas Duw a'r ardylderau Duw yn unig. Wel, ffordd mae Duw yn ein gwahodd ni i ddod ger ei fronau. A pa ham mae Duw yn ein gwahodd ni i ddod ger ei fronau? Wel, mae Duw yn ein gwahodd ni i ddod ger ei fronau ac i etifeddu teyrnas nefoedd, i brofi ei gariad, a'i ras, a'i dosturi, a'i drigaredd, a'i faddeuant, a'i heddwch, trwy Iesu Grist a chroes Calfaria. Duw yn galw drwy'r Efengyl i ni ddod ato ac i etifeddu teyrnas nefoedd. Nawr yn Efengyl Matthew mae Iesu'n dweud, deuwch ata fi, medde fe, bawb sydd yn flinderog ac yn llwythog ac mi a esmwyddha arno. Pwy bynnag ydyn ni, le bynnag ydyn ni heddi nawr mewn bywyd, beth bynnag yw ein amgylchiadau ni neu'n problemau ni, beth bynnag sydd yn gwasgu arno ni, pwyso ni lawr, beth bynnag sydd yn ymperu ni fod yn anobeithiol o'r hyn i ni weld yn y byd. Mae Duw ar gael. Ac fod Duw yn ei drigfan yn y nefoedd, mae'n gallu bod mor agos i ni a brawd. Ond gweddi i ffwrdd. A'r ffordd i'r nefoedd drwy yr arglwydd Iesu Grist. Ni wedi bod yn dathlu genedigaeth y baban y Methlem Jwdea, yr addewidion oedd Duw wedi rhoi trwy enau ei broffwydi yn yr Hen Testament, cannoedd o flynyddoedd cyn y digwyddiad yn cymeryd lle, ac eto Duw yn cyflawni ei waith. Medde Iesu, pan ddechreuodd ei weinidogaeth, mae fi yw y ffordd, y gwirionedd a'r bywyd. Nid yw neb yn dyfod at y tad, ond trwy fi. Roedd y disgyblion wedi bod yn ei gwmni fers bron a bod 2 blynedd, wedi clywed y geiriau grasisol a ddeiau allan o'i enau, wedi gweld y rhyfeddodau nath ei gyflawni yn ystod ei ddydd. Ac eto pan ddwedodd e, wi'n mynd i baratoi lle i chwi, ac os mae fi af ac y baratoaf le i chwi, mi a ddeiaf drachefn ac cymeraf chwi ataf fy hun. Fe lle rwy fi y byddwch wythau hefyd. Fe wedodd e wrthyn nhw, yn hi fy nhad y mae llawer o drigfannau. Fan lle mae fy nhad yn trigo, mae yna ddigon o le ac wi'n mynd i baratoi lle i chwi. A byddwn ni'n meddwl, byddai'r disgyblion wedi deall i ryw raddau beth bynnag. Yr hyn roedd Iesu yn ei ddweud, ond mae Thomas yn dweud wrtho fe wel arglwydd, di ni'n mynd gwybod i ble rwy ti'n mynd, allwn ni wybod y ffordd. A meddai Iesu, fi yw y ffordd. Fi yw y gwirionedd. Fi yw y bywyd. Y cyfan sydd arno ni angen i'n harwain ni at Dduw ac i wybod am Dduw. Falle bod ni wedi clywed llawer yn dweud, ac efallai bod rhywun yma'r bore yma yn dweud y geiriau cywir gymaint ar geiriau yma. Wel, allai ddim credu. Nid yn gymaint allu di ddim credu, ond ni fyny di credu. Mae'r dystiolaeth yma, ac mae gair Duw yn dweithio ni fod yr holl greadigaeth yn mynegu bodolaeth Duw. Ac mae dyn am i ni feddwl bod gwyddoniaeth a gallu dynol wedi profi nad oes yna Dduw. Ac mae nid Duw sydd wedi creu y nefoedd a ddeiar a'i chyflawnder. Bod y cyfan wedi dod i fod oherwydd rhyw ffrwydriad mawr yn y gorffennol pell. Mae gair Duw yn dweithio ni fod yna Dduw. Ac bod y Duw yma wedi llefaru, wedi siarad, ac wedi dod â phopeth i fod trwy air ei awdurdod, ac yn cynnal popeth trwy air ei nerth. Meddai Iesu, deuwch ata fi. Pa mater Iesu? Wel, heno yn ôl fel ni'n deall, yn ôl y coeddiad, chi'n mynd i drafod y cyntaf Ioan, sydd yn sôn am y gair oedd gyda Duw yn y dechrau. Y gair yma oedd yn Dduw yn ôl ei hawlfraint a'i hanfod. Y gair yma trwy ei enau a ddaeth pob peth i fod. Y gair yma sydd yn cael ei ddisgrifio fel y gwir oleuni sydd yn goleio pob un ar sydd yn dyfod i'r byd.
Dyna ateb i ddadl llawer sydd yn gofyn y cwestiwn o beth am y cyfryw rai sydd wedi byw a marw mewn mannau pellennig y ddeiar ac heb wedi clywed erioed am yr arglwydd Iesu Grist. Mae'r ysgrythyr yn datguddio i ni fod Duw wedi gosod tragwyddoldeb yn enaid pob dyn ac yn goleio pob un ar sydd yn dyfod i'r byd ac ar sail y golau yna ni wedi gael i ni'n gyfrifol i geisio Duw. Go bosibl dyna'r rheswm pam mae gymaint o grefyddau yn ein byd. Mae yna rhyw fesur o leini yng nghalon dyn sydd yn perydd i geisio Duw nag fod e'n ei gydnabod yn Dduw y Jehofa mawr. Ac i feddwl am rhywun yn yr gwledydd pellennig yna yn gweithio meddyliau, wel, beth yw pwrpas bywyd? Pam ydyn ni yma? Aws rhywbeth ar ôl bywyd? Duw trwy'r ysbryd glân yn dechrau gweithio yn ei galon. Ac efallai canodd o filltiroedd i ffwrdd mewn gwlad yn y gorllewin, falle, bod rhywun yn meddwl am fynd fel cenhadwr neu cenhades i ryw wlad pellennig. Ac yn mynd trwy'r trefniadau i fynd i'r wlad arbennig yma, ac yn cyrraedd y wlad hwyr a hwyrach, yn dysgu'r iaith, ac yn cymysgu â'r bobl, ac yn dod mewn cysylltiad trwy'r agluniaeth Duw at yr unigolyn a oedd wedi gofyn y cwestiwn, wel, pam ydw i yma? Ac yn clywed gair yr Efengil, y newyddion braf yma ddaeth i'n bro, y newyddion yma sydd yn heiddi cael ei dwyn ar gofod Iesu, wedi cario'r dydd a chaiff carcharorion fynd yn rhydd. Mae fi yw y ffordd y gwirionedd a'r bywyd. Nid yw neb yn dyfod at y tad, ond trwy fi. Nath ei gadarnhau hynny hefyd wrth bod yn dweud am y ffaith mae fi yw y drws. Mae'n cyffelybu mynediad i fewn i deyrnas nefoedd i gorlan defaid. Un agoriad oedd i'r gorlan, ac wedi casglu'r defed ar wyn i ddiogelwch y gorlan, byddai'r bugel yn eistedd i lawr a gyda'r hwyr yn gorwedd yn yr agoriad yna. Doedd ddim gat, doedd ddim ffens, doedd ddim drws llythrenol, y bugel oedd y drws. A meddwl gar Duw, os y sywyn yn dringo i fewn unrhyw ffordd arall, lleidir ac ysbeiliwr yw. Un ffordd, un mynediad. A meddwl Iesu, mae fi yw y drws. Os a neb i mewn trwy fi. If any man, unrhyw un, pwy bynnag ydyn ni, beth bynnag ni wedi wneud. P'un bod ni'n berson mwyaf hunan gyfiawn neu rhywun sydd wedi syrthio i'r gwteri dyfnaf anfoesol y byd yma. Os a neb i mewn trwy fi, fe a fydd cadwedig. A person yw pwy bynnag. Ond y gwahaniaeth sylfaenol angenrheidiol yw y myned i fewn. Croesi'r drothwy yna. Mae pob un o'n ni yma'r bore yma wedi croesi trothwy i ddod i fewn i'r adeilad yma. Ni'n croesi trothwy gwahanol ddysau bob dydd, ac mae Iesu Grist yn ddrws i fewn i'r deyrnas nefoedd. Unaid gwerthfawr, wyt ti wedi croesi y drothwy yma. Oherwydd tu fas, ochr hyn i'r drws, heb ei chroesi, ni mewn tywyllwch. Ni'n farw yn ysbrydol. Ni'n gaeth i bechodau a llyffaeiriau bywyd. Ond o ddod a chroesi'r drothwy yna, ni'n dod o dywyllwch i'w ryfeddol o leini ac o farwolaeth ysbrydol i fywyd newydd yn Iesu Grist. Ac o gaethiwed a llyffaeiriau pechod ac angyfiawnder i'r ryddid plant Duw. A dyna'n profiad ni'r bore yma. Oeddi Duw wedi galw ar dy galon. Oeddi Duw wedi galw ar dy galon a tithau wedi gwrthod. Wedi gweud, wel, wy'n ni gadael i am nawr. Byddwch chi mae gar Duw yn dweithio ni mae heddiw yw dydd iachawdwriaeth. Pan mae Duw yn siarad â ni trwy ei air ac yn ein galw ni, mae'n bwysig bod ni'n ymateb. Efallai fori'n rhy ddiweddar meddyr y mynydd. Bydd y cerbyd wedi mynd a bydd yr Iesu. Un i'n elyn wedi cynnig bod yn ffrind. Felly gyda ni dadleuon a gwrthwynebiadau i'r hyn mae'r ysgrythyr yn ei ddweud. Tyrd yr cyfan.
at yr Iesu. Dod nhw lawr wrth droed y groes, ac yn nhw'n gweld yr oen di-euog yn marw mwyn i tithau'r euog gael byw. Fe fi yw y ffordd y gwirionedd ar bywyd, nid yw neb yn dyfod at y tad, ond trwy o fi, medde Iesu. Fi yw y drws, os a neb i mewn trwy o fi, fe a fydd cadwedig. Mae Dyw yn parhau yn ein galw ni i obaith bywyd ac i rhannu a'i ogoniad ac i etifeddu teyrnas nefoedd. Sut fedrwn ni ddod at yr Iesu? Mae llawer wedi meddwl fod yna wahanol ffyrdd i ddod i'r nefoedd. Does dim gwahaniaeth meddwl llawer beth ni'n gredu ond i ni fod yn ddidwyll. Pob hewl yn arwain i ben y mynydd. Dyw'r ysgrythau ddim yn sôn am hynny. Mae'n sôn am ddwy ffordd. Mae yna ffordd lydan sydd yn arwain i ddistryw, a llawer yw yr rhai sydd yn myned arni, meddai gair Dyw. Ond mae yna ffordd gul hefyd, a cyfyng yw y porth a chil yw y ffordd sydd yn arwain i'r bywyd, ac ychydig yw yr rhai sydd yn ei chael ni. Enaid gwerthawr, a wyt ti wedi cael gafel yn y bywyd rhagwyddol. A wyt ti wedi cael gafel ar y llwybr cul yma. Ac mae'n ei ddisgrifio i fyna yn Efengyl Mathew fel ychydig yw yr rhai sydd yn ei chael hi. Bod ni'n dod i ddiwedd yr ysgrythur ac yn darllen trwy llyfr datguddiad, i ni'n cael ein cyfeirio at y gynulleidfa dir i fedi o amgylch gorseddfaint yr oen, yn canmol yr oen, ar hwn a laddwyd dros yn ein lle ni, ar hwnna'n carodd ac a dywallodd ei waed trosom ni. Wel, mae yna ddyn crefyddol yn dod at yr Iesu liw nos. Ac mae'n cydnabod, yn ôl yr hyn oedd wedi ddeall nawr, bod Iesu wedi dod oddi wrth Dduw, canis ni allai neb wneithio'r y gwirthiau hyn, a roi ti'n ei gwneithir, ond i bai fod Dyw gydag ef. Nicodemus oedd enw'r dyn, ac fe ddath at yr Iesu liw nos. Ac mae Iesu'n dweud yn syth wrtho fe, yn glir wrtho fe, Nicodemus, oedd i eithir denu di drachefn, ni chai weled teyrnas nefoedd. Na glatien iddo fe. Oedd e'n ddyn oedd yn gwybod yr ysgrythyrau, ac o ran hanfod ei swydd, oedd e'n bwysig bod e'n gwybod y cyfan, oedd i wybod mwyn dysgu y bobl. Ac eto pan wynebwyd ef a'r gwirionedd yma bod angen ei aileni, oedd y cyfan yn hollol dywyll iddo fe. Sut gall dyn ei eni ac i fe'n hen, medda fe? As angen iddo fynd i groth ei fam eilwaith ei eni? Nicodemus, medde Iesu Grist. Oedd i eithir geni dyn o ddwfr ac o'r ysbryd. Ni chai fyned i mewn i deyrnas nefoedd. Sawl un ohonom nes i yma'r bore yma sy'n dymuno cyrraedd y nefoedd hwyr neu hwyrach. I ni'n gyd yn meddwl falle byddwn ni'n byw yn hen. Ond fel mae bywyd yn profi ni o ddydd i ddydd, mae hyd yn oed yr ifanc a'r ifanca yn cael ei cymeryd oddi wrthym ni. Heddiw yw dydd iachawdwriaeth. Heddiw, os clyw ei lais ef na chaledwn ein calon. Allwn eitha mentro gadael i tan y fori, falle byddwn ni ddim yma. Penodwyd un waith i ddyn i farw, medde'r ysgrythur, ac wedi hynny, llys barn. Nicodemus, mae angen dau lenyd e. A'r hyn aned o gnawd sydd gnawd. A'r hyn aned o'r ysbryd sydd ysbryd. Na'r fedda, dda wedi ohono fi wrthyt y mae'n rhaid denu di drachefn. A mae gair yn dod i ni yma'r bore yma, ymhennyw a phob un sydd yn gwrando i fewn, mae'n rhaid. Mae'n dragwyddol bwysig bod ni'n cael ein haeleni. Tra fod anadleunioes yn ein ysgyfaint, tra bod ni mewn llawn meddiant o'n gallu i ymateb i'r Efengyl, heddiw yw dydd iachawdwriaeth. Canis felly, meddai Iesu wrth Nicodemus, y carodd Dyw y byd, fel yr hoddodd fe unig yn edig fab, fel na cholle'r pwy bynnag, a gredo'n ddo ef yn caffael honno, fywyd tragwyddol. Yn siŵr bod ni wedi clywed yr adnod yna'n cael ei chyhoeddi a'i ffregethu
droion. For God so loved the world. Wyddwch chi allwn ni bregethu yn hiawdl a grymus o John 3:16 ac eto heb un cyfeiriad at groes yr arglwydd Iesu. Ni wedi chael dros y digawdau yn ein gwlad yr efengil arall yma fel mae Duw yn ei chyfeirio ati. Oedd yn syni ac yn rhyfeddu fod eglwys Galatia wedi symud mor gloi, mor fuan, oedd i wrth yr hwn a'ch galwodd i'r ras Crist at efengil arall, yr honni Duw arall. Byddwch chi wedi clywed yr efengil arall yma sydd yn ein annog ni i fyw bywyd glân dilychwyn o lan safonau moesol. Ac ond i ni gadw rhyw gymwysterau a gwahanol bethau, bydd Duw siŵr o'n derbyn ni pan ewn ni o'r byd yma. Ond dyna dir peryglus iawn i fod arni. Oherwydd mae gar Duw yn dweithio ni pan ymddangosod deioni a chariad Duw tuag at ddyn. Mae nid o weithredoedd cyfiawnder yr rhai yn weithio am ni. Nid yn ôl ein deioni ni, nid yn ôl ein gallu ni, ond yn ôl ei ras, ei gariad, ei regaredd, ei dosturi. Dyna siwt mae Duw wedi delio ni. Delio ni fel na anynau'n anheilwng. Pa mae angen i Dduw i ddod ac i ddelio â hynny fel na? Oherwydd, a pa mae angen yn hael enni ni? Oherwydd mae rhywbeth wedi mynd o le, medde gar Duw. Mae yna bechod wedi dod i fewn i sefyllfa dyn. A mae hwn wedi dod i fewn trwy anifuddod un dyn. Trwy anifuddod un dyn, medde strythyr, y daeth pechod i'r byd a marwolaeth trwy bechod. Ac felly aeth marwolaeth ar bob dyn yn gymaint a phechio bawb. Pawb. A bechasant ac ydym yn ôl am ogoniant dyn. Agoniant Duw. Mae angen Duw arno ni. Duw yw'r unig un a llylio a'n sefyllfa ni, a'n problem ni o bechod. Mae angen i ni ddod i ymateb i'r alwad yma. Mae Iesu ni yn ein galw ni trwyddi. A dyna beth yw'r efengil newyddion da o lawenydd mawr meddwl angel wrth y bugeiliad. Ar hwnna fydd i'r holl bobloedd can isganwyd i chwi heddiw geidwad yn Ninas Dafydd, yr hwn yw Crist yr arglwydd. Iowan yn dweud am y gair yma ddyn nhw'n dechrau gyda Duw ac yn Dduw yn ôl ei hanfod. Y gwir oleuni sydd yn goleio pob un sydd yn dyfod i'r byd. Yn y byd yr oedd ef, a'r byd y wnaethbwyd trwyddo ef, a'r byd nid adnabu ef. Fe ddath et ei eiddo hun, a'r eiddo hun ddim yn barod i'w dderbyn ac yn ei wrthod e. Ond, a wyddwch chi'n hoff o'r geiriau bach yma, ond, but. Ond cynifer ac ei derbyniasant ef, sef y gair yma ddyn nhw'n dechrau gyda Duw, y gair yma sydd yn goleio pob un sydd yn dyfod i'r byd, y gair yma trwy ei enau, y creodd yr holl fydysawd a'r byd a'i llawnder. Cynifer ac ei derbyniasant ef, efe aroddau sydd yn dygallu yr hawl yr awdurdod i fod yn blant i Dduw, sef ar sawl a gredant yn ei enw ef. Yr rhai ni aned o waed nac ywyllus gŵr nac ywyllus dyn, eithir o Dduw, a sylwn, a'r gair a wneithbwyd yn gnawd. Ac a drigodd yn ein plith ni, fel som ni ei ogoniant ef meddi Iowan, yn llawn gras a gwirionedd. Baban bychan yma, ni'n cofio amdano yn Methlem Judea, creawdwr a chynhaliwr y byd a'r fydysawd. Ar hwnna ddaeth i fod yn waredwr, i ddynol ryw ac i'n unne yn bersonol. Canis felly y carodd Dduw y byd? Mae Iowan 3:16 yn dechrau 2 adnod cyn hynny. Meddai Iesu wrth Nicodemus, megis y dyrchafodd Moses y sarf yn y diffeithwch. Felly mae'n rhaid dyrchafu mab y dyn. Fel na choller pwy bynnag a gredon ddwyf, ond caffael honno fywyd tragwyddol canis felly, yn y modd yma. Dyw e ddim yn gymaint yn cyfeirio at maint cariad Duw. Mae yn ei gynnwys ond y pwyslais sy'n cael ei rhoi fan hyn yw y modd. Y modd mae Duw wedi caru. Dyrchafu ei fab ar groes. I dalu swm yn dyled yn llawn heb ofyn dim i ni. Cymeryd baich yn ei ogrwydd, dioddef cosmedigaeth yn heddwch ni, fel mae'r proffwyd yn dweud yn yr Hen Testament. Wedi cael ei daro a chleddu fe'i dad.
wedi dod i gyflawni ewyllus fy nhad. Dyna ddwedodd Iesu. Yn 12 oed, fe ddwedodd Iesu wrth Mair ei fam, ond i wyddwch fi bod yn rhaid i mi fod wrth waith fy nhad. A pan ddechreuodd ei weinidogaeth gyhoeddus, fi wedi dod i gyflawni ewyllus fy nhad. Ac ar y groes, ymlith ar cyfryw bethau, weiddodd y geiriau ddwedodd oedd y gair ola tyngedfennol, buddugoliaethus yna. Gorffennwyd, finished, accomplished. Mae wedi wneud, llwn ni beth ychwanegu ato fe. Mae'r Iesu wedi wneud y gwaith ac mae'n yn gwahodd ni ddod o'n carchar tywyllt i fywyd newydd sydd yn unig yn yr arglwydd Iesu. Na'r Apostol Paul yn ysgrifennu lythyr at y Colosiaid, wedi cyfeirio at un o'r troion o'r blaen, ac mae'n uniaethu gyda nhw yn ei gweddi, gan ddiolch i'r tad, medde fe, ar hwnna'n gwnaeth yn gymwys. Yn gweld, mae eisiau'n cymwyso ni. Dyn ni ddim yn gymwys i gael rhan o'r etifeddiaeth yma yn y stad naturiol, ta pa mor dda ydym ni. Gan ddiolch i'r tad, ar hwnna'n gwnaeth yn gymwys i gael rhan o etifeddiaeth y saint yn y goleuni, a gan ddiw etifeddiaeth i bechaduriaid edifeiriol, gyda'r saint yn y goleuni. Ond mae angen ein cymwyso ni, mae angen ein clanhau ni. Dyna beth mae'r ysgrythur yn datguddio. Yn ein stad naturiol, i ni'n farw mewn bechodau, ac i ni'n euog, ac i ni'n frwnt yn ein pechod. Lle bod ni'n anfodlon gyda'r disgrifiadau, dyna beth ywed yr ysgrythur, ni ar goll, ni ar y ffordd lydan yma sydd yn arwain i ddistryw, heb ddiw ac heb ein gobaith yn y byd. Wrth ysgrifennu at yr eglwys yn Ephesus, mae'r Apostol Paul yn sôn am ras Dyw, mae trwy ras yr ydym yn gadwedig trwy ffydd, a hynny nid ohonoch eich hunain rhodd Dyw yw, nid o weithredoedd fel nad yn ffrostiau neb. Ac mae'n mynd ymlaen i ddisgrifio beth o'n nhw. Yn eich gorffennol, medda fe, a pryd hynny, roedd eich heb Grist. Wedi eich dieithrio oddi wrth gwladwriaeth Israel, ddim yn perthyn i bobl Dduw, ac yn amhosibl profi bendithion a ddewidion Dyw drwy'r cyfamod. Ac heb obaith, medda fe, ac heb Dduw yn y byd. Eithir yr awr hon, medda fe, wrth yr aelodau yn eglwys Ephesus, chwychwi y rhai oedd eich gynt ymhell, ac i fod heb Grist, ddim yn perthyn i'w bobl, ddim yn gallu profi'r bendithion yr amodiau'r cyfamod, heb obaith ac heb Dduw, o fod yn y sefyllfa yna, i ni'n pell oddi wrtho fe. Llwn ni fod yn agos iddo fe yn gennau, fel mae Iesu'n sôn am rai, a maent yn agos i mi a'i gennau, ond ei calon sydd ymhell oddi wrthyf, medda fe. Eithir chwychwyr oedd eich gynt ymhell, a wnaethbwyd yn agos trwy waed Crist. Gan isfellu y caro Dduw y byd, dyrchafu ei fab ar groes, fel na choller, pwy bynnag a gredon ddo ef, ond caffael honno, fywyd tragwyddol. Dyna'r gwirionedd oedd yn pwyso'n drwm, ac yn cael y blaenoriaeth gyda'r Apostol Paul pan oedd yn mynd o eglwys i eglwys ac yn sefydlu eglwysi. Ni fy nhw'n wybod dim yn eich plith, medda fe, ond Iesu Grist, a hwnnw wedi ei groesoelio. Sut fedrwn ni felly etifeddu teyrnas nefoedd? Wel, trwy ein haeleni, trwy ddod yn edifeiriol ger bron Dyw, ac yn cydnabod ein bod ni'n bechaduriaid. Bechaduriaid ar goll, ar y ffordd i golledigaeth tragwyddol, yn analluog i wneud unrhyw beth i wella'n sefyllfa, na chwaith i'n gwneud yn hynny yn dderbyniol ac yn gymeradwy ger bron Dyw. Yn taflu'n hynny ar dosturi a thrigaredd Dyw. Ac fel y public yn y deml gynt, yn ofni codi olwg tua'r nefoedd ac yn cuddio i ben, arglwydd, medda fe. Bydd drigarog tuag ata fi bechadur. Fe ddwedodd Iesu yn y bregaeth ar y mynydd, oedd i eithir i'ch cyfiawnder chwi, ein deioni ni a'r pethau yma ni'n dal yn annwyl ac yn gobeithio cael derbyniad gan Dduw trwyddyn nhw. Ond i bai fod eich cyfiawnder chwi yn rhagori, medda fe,
ar gyfiawnder y Phariseaid a'r ysgrifenyddion, ni ewch i fewn i'r deyrnas nefoedd. Ac fel dwedodd Iesu wrth Nicodemus, heb da i lenni di, cyd i ddim i gweld di, cyd i ddim gweld teyrnas nefoedd. Heb da i lenni di o ddwfr ac o'r ysbryd, cyd i ddim mynd i mewn i deyrnas nefoedd. Oedd sut felly, meddai fe? A dyna lle mae Iesu'n sôn am y dyrchafu ar groes, fel na choller pwy bynnag, a gredo ond o efo'n caffael honno, fywyd tragwyddol. Ar dro arall fe gymerodd Iesu blentyn i'w gol, ac fe ddiwedodd wrth y gwrandawyr, oedd i eithir eich troi chwe, a'ch dyfod fel plant bach. Ni ewch i fewn i'r deyrnas nefoedd. Ac yn mynd i'r Efengil Mathew 7 bennod, mae Iesu'n sôn, fel o'n i'n gweud, am y ddwy ffordd, y ffordd lydan sydd yn arwain i ddistryw, ffordd gul sydd yn arwain i'r bywyd. Ac mae'n mynd mlaen i ddweud, mae nid pob un ar sydd yn dywedyd arglwydd. Nid pob un sydd yn defnyddio yr eirfa cywir. Nid pob un sydd yn hunan gyfiawn ac yn gobeithio cael mynediad i deyrnas nefoedd ar ei ymdrechio. Nid pob un ar sydd yn dywedyd arglwydd a ddaw i mewn i deyrnas nefoedd. Llawer o ddywedant wrthyf, arglwydd, i ni wedi proffwydo yn denw di. Wedi sefyll mewn lle fel hyn ac mae'n gyfrifoldeb difrifol i aros mewn pulpit ac i sefyll rhwng deiar a nef ac i gyhoeddi dyma ddywed yr arglwydd. Ond mae rhain yn dweud i ni wedi proffwydo cyhoeddi dair di, yn denw di. I ni wedi bwrw allan gythreiliad oddi wrth yr rhai oedd wedi myddiannu, ni wedi ysgafnhau bechau cyrddin, i ni wedi gwneud gwaith teyrngarol, ni wedi gofalu am ein cyrddin, ni wedi gwneud ymdrechion da, yn denw di cofia. Ni wedi cyflawni gweithredoedd mawr, yn denw di. A dyma beth arswyd i glywed y geiriau hyn, meddai Iesu, ewch ymaith oddi wrthef. Pam? Dwi erioed wedi eich adnabod chi. A dyna'r peth mwyaf pwysig wrth bod ni'n gwynebu y flwyddyn newydd hon. Bod ni'n adnabod Duw yn a thrwy yr arglwydd Iesu Grist. Fe ddywedodd Iesu, a mi os dyrchefur mi oddi ar y ddeiar, a dynaf bawb at a fi fy hun. A hyn a ddywedodd efe gan arwyddo o ba angau y buasau farw. Mae'r Iesu wedi dod i'r byd i farw ac i rhoi ei hunan yn brydwerth yn abert dros ein pechodau ni. A hyn a wnaeth efe, bydd e byw drosom ni, i gwrdd â gofyniadau cyfiawn deddf Duw, ac mae wedi marw drosom ni. Y farwolaeth, y dylasem ni ei marw, ond mae wedi cymeryd ein lle ni. Beth newn ni ag e heddi? Oedden ni yn ei wrthod e? Oedden ni'n troi bant ein cefnu arno fe? Ac yn dweud, wel, efallai fori? A ni'n ffindo daw byth fori yn rhan i ni. I'r cyfryw rai ohonom ni sydd wedi ymddiried yn yr arglwydd Iesu Grist, gwyn ein byd ni. I ni'n etifeddion, teyrnas nefoedd. Teyrnas Dduw, teyrnas nefoedd, teyrnas Dduw yw i. A mae'n ediad i fewn i'w deyrnas ef ar ei dylerau fe. Ni wedi dod. Ni wedi dod fel y gyrydym ni. A dyma'r amod mae Iowan yn cyfeirio ato yn ei lythyr cyntaf, tuag at ddiwedd y Testament Newydd. Os, dyma air bach arall, os cyfaddefwn ein pechodau, ffyddlawn y chyfiawn yw e fe, fel y maddeio i ni ein pechodau, ac yn glanhao oddi wrth bob anghyfiawnder. A ddyn dweud ychydig adnodau cyn hynny, fod gwaed Iesu Grist, mab Duw, yn ablu'n golchi ni oddi wrth bob pechod. Gwahoddiad mwyaf agored a dymunol i ni wrth wynebu y flwyddyn newydd hon i ddod at yr Iesu, cydnabod ein beiau a'n pechodau, a'i dderbyn ef yn arglwydd ac yn geidwad. Byddwch chi, does dim angen i ni fod yn rhyw oedran arbennig. So ni wedi dod i'r man a clywed Duw yn galw arnom ni, ac hyd yn oed fel plentyn yn gallu ystyried y gwirioneddau. Ni'n cofio rhywun yn disgrifio yr Efengil.
The gospel is so simple that even a child can understand and embrace it. But it is so profound that theologians can study it throughout their whole lifetimes and miss the mark. Wedi credu iddo fe? Wedi derbyn Iesu a'i farwol glwy yn ffrind a phriod i chi mwy? Os nad i chi, pam nad i chi? Os nad i chi, pam nad i'w chi bore yma? Cyn mynd o'r lle hwn, plygu yn y welwch y fangre hon, a rhwngwch chi a Duw, rhwngwch chi ar Iesu, arglwydd, bydd rigarog tuag ata fi bechadur. Lle bod ni'n deall y cyfan sydd i wybod, ond ni'n gwybod bod fe wedi marw drosto ni. Ac wedi rhoi o ddiwydion mawr o gael etifeddu ei deyrnas ef. Gael rhannu wrth bod fi'n dod i ben. Fi'n credu bod i'n neud, rwy'n tham ddewch i fi bod fi'n weid eto, fi'n credu bod e werth ei rhannu, lle bod rhai o chi'n gwybod am yr hanes lle fyddai'n gwahaniaethu tymach honno fe, ond sy'n gwahaniaeth yr un gwirionedd yw e. Fi'n credu mae dyn o'r enw Alistair Begg oedd wedi trafod gyda dynion eraill ynglyn â'r sefyllfa pan oedd Iesu ar y groes a'r ddau leidir yna. Y ddoi o'n nhw ar y dechrau yn llybio'r arglwydd Iesu Grist. Ac fel mae'r oriau mynd ymlaen, yr oriau tywyll yna, mae un o'r troseddwyr yma wedi cael newidiaeth agwedd tuag at Iesu. Ac yn sownd ar y groes yna, gymaint oedd ei gallu'n troi at yr arglwydd Iesu ar y groes ganol. Cyfeirio at yr Iesu, ar hwn yn ôl y proffwyd, oedd hi'n amosibl i adnabod yn iawn yn ôl y sefyllfa. Oedd e wedi cael ei gernodio, a'i boeri arno, a'i chwipio, a'i fflangellu. A meddai fe, arglwydd. Arglwydd. Term brenhinol. Rhyw fodd mae wedi cael golwg bod y person yma ar y groes ganol bod e'n arglwydd. Cofia fi, meddai fe. Cofia fi. Pan deud i fewn i dy deyrnas. Ac yn dau ar y groes yn dioddef. Oedd ddim dod lawr oedd hi ar y groes. Marwolaeth oedd sicr. Ond roedd yr lleidir yma wedi cael ei llyged i galon wedi agor gan ysbryd glân Duw. Mae Duw oedd ar y groes yn cymeryd yn deddf leni. Arglwydd meddai fe, cofia amdanau pan deud i'r deyrnas. A meddai Iesu wrtho fe, heddiw, bydde di gyda fi yma'r adwys. Ac mae'r hanes yn mynd ymlaen i ddweud bod oedd Alistair yn gweud, dewch gyda fi nawr, meddai fe, mae chi ddefnyddio chydig ddychymig, heb wyro oddi ar y gwirionedd. Ac mae'r troseddwr yma'n dod at ddrws y nefoedd. Mae'n cnoco ac mae'n moyn mynediad. A mae rhywun yn dod i ateb. Beth am? O, i moyn dy mewn, meddai fe. I moyn dy mewn. Arba sail. Wel, cyn bod e'n gallu ateb yn iawn, mae'r person yn gofyn iddo rai gwestiynau, ond ddim yn cael ei fodloni, ac mae'n gofyn am yr supervisor. A mae supervisor yn dod ac yn gofyn iddo fe, ar ba sail mae'n disgwyl cael dod i'r nefoedd. Ac mae'n gofyn iddo fe, beth yw dy feddwl di am dysgeidiaeth am Dduw, a sancteiddrwydd, a cyfiawnhad trwy ffydd a'r holl wirioneddau yma, a mae'r troseddwr yn codi ysgwyddew, sy'n gwybod i myd. At gyfeirio at gwrgweddi felly, neu dosbarth Beibledd. Mae wedi bod mewn un eriod, meddai fe. Sut yn disgwyl cael mynediad mewn i deyrnas nefoedd. A dyma'r ateb roiodd y lleidir yna. Ac mae'r ateb yna'n dod i bob un ohono ni yma'r bore yma. Beth wedodd e oedd, meddai fe, beth wedodd y dyn yna, oedd ar y groes ganol wrthai, bod hawl dy fydd o mewn. O'r syml yna. Ac ni'n trial cymlethydd i ni, meddwl bod rhywbeth yn ei wneud. Cred yn yr arglwydd Iesu, a chadwedig fyddi. Ein tad, yr hwnnwyd yn y nefoedd. Deiddo di o deyrnas, ar nerth, a'r gogoniant, mwyn i enw. Amen.